Hɛ nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be kaƒoƒo nu gbea yeyeawo ɖo eye xegbee xe dona eya ta ele na mí abe eŋeawo ene be míado míaƒe gbegbɔgblɔ kple míaƒe dekɔnuwo ɖe dome eya ta wɔna eŋenyawo le dome eya ta eŋenyawo TV va be míasrɔ̃ mía degbewo, míasrɔ̃ míaƒe dekɔnuwo eye míatu wo ɖo, míado wo ɖe ŋgɔ. Meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel eye nàma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo. Egbe míalé ŋku ɖe adagana andre aɖewo ŋu, adagana andre aɖewo ŋu alo nyagbetutuɖo. Today we are looking at some eƒe idiomatic expressions with their meaning or simply we can say vocabulary building. Eye nusɔsrɔ̃ alo nyagbe gbãtɔ si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne wogblɔ be ame aɖe dzi nyivi, dzi nyivi egɔme ɖe le kpɔɖeŋu me megblɔ be danye medzia kpedevi o, nyivie wòdzina. Egɔme ɖe, nyagbe sia gɔmee nye dzi vi ɖeka le ƒe etɔ̃ me abe ale si nyi dzia vi ene ke menye kpedevi o. Eya ta magatrɔ ato dzi na wò. Ne wogblɔ be ame aɖe dzi nyivi le kpɔɖeŋu me, megblɔ be danye medzia kpedevi o, nyivi wòdzina. Egɔmee nye dzi vi ɖeka le ƒe etɔ̃ megbe abe ale si enyi dzinɛ ene ke menye kpedevi o. Ke adagana evelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne wogblɔ be ame aɖe dzi nyivi gɔmeɖeɖe bubu gale esi. Woagate ŋu azã ke dzi nyivi. Ne wogblɔ be ame aɖe dzi nyivia, ema fia be amea wɔ ŋusẽdɔ alo amea wɔ nukunu, nu si newɔ nuku, amea wɔ ŋusẽdɔ tɔxɛ aɖe alo amea wɔ nukunu aɖe eye wogblɔa be amea edzi nyivi. Yo ke adagana etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa, ne wogblɔ be dzi te tso, dzi te tso egɔme ɖe, ema fia be nu ke vɔ alo nu ƒe keke tu aƒe alo esusɔ vie ʋe nadze eyae wogblɔa be dzi te tso, dzi te tso. Magatrɔ ato edzi na wò. Ne ese nyagbe dzi te tso, egɔmee nye nu ke vɔ alo nu ƒe keke tu aƒe alo esusɔ vie ʋe nadze. Ke adagana enelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne ame aɖe gblɔ be ɖawɔ tsã egbe alo azɔ la, amewo ɖa ge míala. Nyagbe sia egɔme ɖe? Le kpɔɖeŋu me megblɔ be ewɔnɛ ɖe nunye eye míeɖawɔ tsã egbe la, amewo ɖa ge míala. Egɔme ɖe? Egɔmee nye nuwɔna aɖe ƒe trɔtrɔ alo nuwɔna aɖe trɔ bubue alo nublanuikpɔkpɔ megali o alo vɔ̃ va ɖo aƒe. Ŋku ɖe ŋku teƒe. Nu si nèwɔ nama, nye hã mawɔe na wò eye wogblɔa be ewɔe ɖe nunye tsã míeɖawɔ alo ewɔnɛ tsã míeɖawɔ. Azɔ la, amewo ɖa ge míala alo egbea la, amewo ɖa ge míala. Ema fia be nu si nèwɔna ɖe nunye metsɔe ke wò tsã la, maɖo eteƒe na wò. Ŋku ɖe ŋku teƒe alo nublanuikpɔkpɔ megali ɖe nu si nèwɔ ta o. Ke adegana atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne wogblɔ be ɖe dɔ nya, ɖe dɔ nya egɔme ɖe? Ne wogblɔ be ame aɖe ɖe dɔ nya alo wobe nàɖe dɔ nya, ema fia be dzro nya me tsitotsito alo ke ŋku ɖe nya me tsitotsito, ku nya me tsitotsito be yease nane gɔme eye wogblɔa be ɖe dɔ nya, ɖe dɔ nya. Ke adegana adelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne wogblɔ be ɖe dɔ tso xɔme, ɖe dɔ tso xɔme egɔme ɖe? Egɔmee nye dze nu nyui wɔwɔ gɔme tso wò ŋutɔ wò aƒeme. Dze nu nyui wɔwɔ gɔme tso wò ŋutɔ wò aƒeme alo ɖe nugbegblẽ ɖa tso wò ŋutɔ wò aƒeme. Eya wogblɔa be ɖe dɔ tso xɔme. Ke adege na adrelia si nenye mamlɛtɔ si nu míalé ŋku ɖo le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe akpa dzia, eyae nye ne wogblɔ be ɖe ka le gbi me na ame. Ne wogblɔ be woɖe ka le gbi me na ame ɖe, enyagbe sia egɔme ɖe? Nyagbe sia egɔme kpuie koe nye do ŋukpe ame alo xɔ dɔ le ame si. Ne wogblɔ woɖe ka le gbi me na ame aɖea, efia be wodo ŋukpe amea alo woxɔ dɔ le amea si. Akpe meɖe kuku ne nusɔsrɔ̃ sia do dzidzɔ na wò na subscribe ɖe nye channel eye nàma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo eye míagado go le míaƒe nusɔsrɔ̃ bubu dzi. Eyi zãa.